Selamat hari Minggu ma di hamuna manami dohot inanami ruas ni huriata naro di bagas soroon suak songoni nasian bagas nabi tamulai ma parminggota di bagas satikion mare de mahita sian bukuede nomor 500 sada ayat 1 ayat 2. Hamuliau ni asin ni rohana. Ali Jehovah, si gomgok pami, masai sangap do guarmu dilihat portibion. Haleluya. Martaniang mahita. Ale debata si tulusada, debata ama anak dohoto di parbadia. Nama dok maulia temahami tuho, ala ditopa, di palua jala di parbadia iho hami. Hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godangi. Sairamo timahami, di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apu lihami uju marsak, pahehe hami uju tinggang. Jala togu-togu hami di hasusudan ni bohal nami, tu harajaon muna di banua gijangi, asa disi pujion nami ho, mar hite-hite roha dohot hatanai baru. Amin. Tatangihon ma patik di debata di minggu jubilateon, ima patik perjulu dohot lapatanna. Patik perjulu, ahudo jahuba debatam, ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikonu biar rohata, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Atong rak mangidogugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na obar tepatik mi. Amin. Mare dehita sian bukuede 165 ayat 1 dohot ayat 3.
burian itu hata, di bagasan roha na hohom, tatopoti madusata na gudangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suhatudusan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujulom, manopoti dosanami na gudangi, di bagasan hajahato do hami tubu, jaladanga dong haporseau di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akadalanmu. Macay gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akadusan ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobar tu asini roham. Dohot denggan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegi mahata baga-baga taringot Tuhan sesaan di dosa. Songonodo pakkahulong ini dibata di portibion. Puluado anakna nasasadai di lehon. Asaw nang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Kasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 750 ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di Minggu Trinitatis Sadarion, di mana tersurat di Jesaya onom mamuka sian ayat sada sahatu ayat walu, tajahama margati pasoring. Di tahun hamamateni Raja Usia, huida Tuhani hudul di atas habangsa na tibo, jala namar mulia, jala akarab buni pahianna, manggohi bagas joro. Jonjong di atas nasur-suruan serapim akan namar holong onom de. Dua makukupi bodinasida, dua makukupi patnasida, dua mahmabagnasida. Salamar si jauan manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot, gok hamuliaon na dilihat portibion. Jalmu utama aka ujahani tiang sian suarani namanjo, jala gok timus joroi. Dungi hudokma, marjea maau, nunga magwau, ay jolma parbibir na ramun duau. Sala di tonga-tonga ni bangso parbibir na ramun ahu maringanan. Ay nunga di ida akkamataku Raja Jehovah Sebaot. Dumi habang masada sian aka suruan serapim, manda poton au. Jala di tangan nasada batu arang negara, na binuat nasian langgatan dohab gansip. Jadi di jama ma pamangaku jala di dok. Ida ma, odo nama jama bibir ni pamangammu,
Pabua naung ni usat utangmu, jalan naung hinuku pad dosam. Dungi hubege masuaran itu hani namandok. Ise dosur suruaku, jala ise pardalanan nangi, jadi nikuma, bisondoau, suruh maau. Ima sahatna, martua do akana tumangihon hata ni debata, jalan nau piopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede nomor 116 ayat 1 dohot ayat 2. Taha tidakon maha porsiautai, songon nahnya tidak penidongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugu naswa tudusan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahuba nasa sadai, imana tinubuhun ni si Maria, nagabi-gabian siatul di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaun nabirnit di panguhuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinur silang na tuat tubanua toru dong ditanum na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahuba amanai pargugu na sohatulusani di simai mana pai mamulak sogot tanuon manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panyala Kristen akan nabadia, do da sesani dosa, do dihatai namandok, mulak mangulu do sogut daging ni halak naung mate, do dihanguluan na sora sudah. Amin. Tapi gema tikting di mingguta sadarion. Selamat hari Minggu mo dihita. Shalom. Tabi gima jo tikting na masa dohok na naing masa dihuriatta sadarion. Na parjolo sadaromawi tikting na maragam. Gor ni Minggu. Gor ni Minggu ta sadarion ima Minggu Trinitatis. Hasi tulus sadaon ni debata. Jala topik ni Minggu ta ima disuruh debatado anakna jala di pasar hon tutodina. Allah mengutus putranya dan mengaruniakan rohnya. B. Permingguan godang anak sekolah minggu remaja
dan pertanian sektor. Hobar tu surat penggembalaan nang pidasahat ni Huriata na diari 22 Mei 2020 sada, ima ala naung adong piga-piga halak sian ruas dohot perhalado ni Huriata natet pafar COVID-10 sia. Ala ni marhiti putusan di perhalado nya diari Jumat 21 Mei 2020 sada, mamukka minggu sadarion 30 Mei 2020 sada, patupaun ni Huriat tama permingguan mulai pukul 7 bahasa Indonesia, pukul sia ibadah anak sekolah minggu, live streaming pukul 10.30 bahasa Batak, dohot pukul 10.06, dohot pukul 10.30 bahasa Indonesia. Jala pertanian sektor digaduk hari Rabu, Kamis, dohot Jumat di patu pasien virtual manang Zoom. Akar ruas mangihut ton pertanian ni sian ganu bagas tabe. Permingguan remaja jam 10.04 WIB untuk sementara tidak dilaksanakan oleh karena pandemi COVID-10 sia ini. Dan akan dilaksanakan segera setelah ada keputusan dari perhalado gereja kita. Tepatnya, tapatu pada muse permingguan remaja dung adong haputusan ni perhalado. C. Naing marbagas, tikting na paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagas summa. Perdomuan panggabian anak ni amata bin Harun panggabian tubuh ni inata rima boru pasaribu ruas sian Huriata sektor Tulube. Dohot oroanna ulan novitaria boru pajaitan boru ni amata tirus pajaitan nahinan tubuh ni inata solita judika boru purba ruas ni HKBP perumnas Simalingkar. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari 5 Juni 2020 sada di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari masuk pukul 10. Konseling pernikahan dipatupa di hari Kamis tanggal 3 Juni 2020 sada pukul sia WIB di ruang konsistori. D. Nasorang, Naparjolo. Di hari Selasa 10 Mei 2020 sada di basa-basa hontu hatado sada dana boru di keluarga ni amata maruli tua si boro inatai masrida boru pajaitan sian sektor 2A. Napaduahon di hari Jumat 21 Mei 2020 sada di basa-basa hontu hatado sada dana bawa di keluarga amata Hasibuan SH inatai V boru si tanggang sian sektor 4A. Ipas do dak danahi sok songoni nang natorasna. Ruas nataba. Mulai minggu sadarion gabe ruas di Huriat tama ima keluarga ni amata Insinyur Bonaparte Manurung MM inatai Doktranda Anita Magdalena Situmorang rap doho tulu ianak konasida. Pidda sian HKBP Pandan Resort Tuka. Alamat nasida Jalan Flamboyan Raya, Villa Setia Budi Flamboyan, Blok N nomor 7, masuk tu sektor onom. Horas madida sida, jalarak mahita mamuji dohot pasangapot tuhani, marhiti akka ulaun ni Huriata. F. Ruas namoru manang namoding. Naparjolo, na dari Minggu 27 Mei 2020 sada, nunga marujung ngolu sahalak ruas di Huriata, ima amata Doktrandus Walter Simajotak, tutup usia 85 tahun, na ni habaluhon ni inata Siti N Boruh Tagalung, sian sektor 2B. Napaduahon, na di hari Minggu tanggal 27 Mei 2020 sada, nunga marujung ngolu sahalak ruas ni Huriata, na poso bawa ima monang Luis Fernando Manulang tilaha ni keluarga Herman Manulang tubuh ni inata boro aritonang tutup umur 15 tahun sian sektor 7.
Tatangyak ko ma, anggyat tumibo tarapol keluarga, na tininggal honna, jala toktong, di pargogoy ito hata. Naparpudi, parhepengon. Tayo dama laporan keuangan. Ak kapilin bulanan, perpuluhan, dohot ak kahamulation, dia kena masuk do pedi tik-tik sadarion, diari minggu na naing Roma di tik-tikon, maliate ma diruas na pasahaton pilihan bulanan, dohot hamulation, perpuluhan, dohot partisipasi, tu akka ulaun huria, lam ditabay tu hattama, pasu-pasuna, dihita salahuna, tapos sadaro hatta, martagyang mahita. Puji-pujian, maliati ali Tuhan hupasarawan nami tuhong. Sialang asi dohot holong ni roham, humokop hami, ganu marsada-sada. Taruli ali Tuhan hami, marhahi pason, marlas ni roha, marpungu di bagasan joromon, mamuji pasangapon guarmu nabadia. Songoni ali Tuhan di pangaramot yung muna sa raon. Tuktong ali Tuhan, hupasahat kami mulai to godang tuado pamu. Nang jumulo ali Tuhan di sesahodo sa nami, asimarham ali Tuhan, tumpe pardosa na godang hami, alay asini roham nasohya ali Tuhan marnaso. Terus ali Tuhan asini rohabi manggogom daging to din nami. Makokop hami ali Tuhan di setiap panggulmiton ningulo nami. Di bagasan sadari pa ali Tuhan nung hujahahon hami. Tikting na hobar tuhuriya nami. Nang hupato pahami, soksongoni ng lituhan akan ang sirencan hon nami depe. Hupasahat kami malituhan sudena parhalado doho ruas mo tuwa tangan mo. Asimaraham malituhan, asaboy alituhan hupato pahami sudena akarencanam nauli. Asalamar mulia alituhan guarbo di saluhut na jolma. Songoni alituhan, di bagasan sadarion, di bagasan serep uduk ni roha-roha me ali Tuhan pasahatod daging tod dinamit tuwa do pamo. Asa di setiap ali Tuhan paggulmiton ng ulo nami homa na parjolo di akarencana nami. Gudang ali Tuhan las ni roha di patapaw di hami. Gudang ali Tuhan hamawlon. Gudang ali Tuhan akaparukilon na di alami ruas mo. Bay me ali Tuhan gabi dalan mo. Asa lam masihot, asa lam marhapurusan holat to hamil Tuhan. Dang tu gugu nami, gugu maali Tuhan. Na campur tangan di setiap langkah nami. Terlumubi ali Tuhan. Dalam masa pandemi COVID, beberapa orang ali Tuhan, sian ruas mo, sian perhaladong, bahkan sian nagoktiki doho akan soboto hamil Tuhan. Di bagasan perawatan dona sida. Pargogoy ali Tuhan sudi na akaubat, akapangubati. Songoni ng ali Tuhan terlumubi keluarga na sida. Asa margogo na sida ali Tuhan. Paso-paso sa luhuk na ali Tuhan. Si pangano do akaubat. Lehod dami hadiro ni pikiran na siya ko ali Tuhan. Problem na bal ko doon di hami. Alay na mi duli Tuhan. Molo di ho. Asiro ham ali Tuhan. Asanggiyat. Marlas ni doha hami. Taruli ali Tuhan hai pason las ni roha na siya ko. Tung macelabit ali Tuhan hangulon namin wang. Munang paluas kami ali Tuhan tartuk-tuk di hangulon na ladito. Holan asin roham do ali Tuhan na pangsahok kami. Pargugoy ali Tuhan kami sa luhuna. Songoni nang ali Tuhan di akarenca nami keluarga demi keluarga. Pribadi ali Tuhan tu pribadi. Nasa tarpajotor kami ali Tuhan sa luhuna. Upasah kami maali Tuhan putanganmu. Posrohan kami ali Tuhan. Sudi radido di julum. Sudi ali Tuhan. Radido ali Tuhan. Moluh pangido kami. Pargugoy, parbisuhi kami ali Tuhan. Urak ko boto kami ali Tuhan. Mangido tuho, alay di boto hodo ali Tuhan. Aha narikot di rohan nami. Pasaot ma na pinasakat ni rohan nami. Hobar tulungan ni roham. Muli ate madiho. Amen. Mari demahita sian buku de nomor 640 lalu huhutma tapasahat peliata.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mga ramoti ati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Amanami inanami, tatangi humahata ni debata na gabi jamita di bagasan Minggu Trinitatis Sadarion. Ima na tersurat di Yohanes 3, mamuka sian ayat 30 sahat rodi ayat 36. Yohanes 3 ayat 31 sahat rodi 36. Hujahahom madihita saluhut na takasma tapay hutihut. Narosia gijangido mangatasi saluhut na. Narosia tanoon, ima siya tanoon, jala akan na siya tanood do dihatahon. Dihatidakon narosia banua gijangido na ni idana dohot na binigina. Gabeda nga dong na madjakon na hinatidakon nay. Halak na madjakon na hinatidakon nay. Ido sumahapon pabua parsitong debata. Ay nasinuro ni debata ido makatahon akahata ni debata. Ay dang marpanuhatan ibana mangalehon todii. Naholong do rohani amay di anaki, naong dilehod do saluhut tutangan na. Naong dapotan hanguluan na sa liling-liling na do na makaporsiyay anaki, alay na somanguloy anaki dang idaw ni hanguluan. Say namia do taheri mas ni debata di ibana. Ido yang gosahat na. Hamuna manami inanami akadong saha persyaon di bagasa Jesus Kristus. Ada sedikit perbedaan yang sangat menonjol antara Injil Yohanes dengan ketiga Injil lainnya, yaitu Matius, Markus, dan Lukas. Injil Yohanes lebih konkret, lebih khusus menjelaskan bahwa hutuhita bahwa benar adanya Yesus Kristus naro sia banua gijang, naro sian surgo. Jala Yesus Kristus ima anak ni debata. Ido bahina manginang molota sigati Injil Yohaneson tajahayan nong dijabut tabe. Godang madisi Jupang ta aka ayat na patorakon. Na tutusi tutudo Yesus Kristus ro sian banua gijang. Na tutusi tutudo Yesus Kristus anak ni debata. Jala di buku Yohanes o godang maanong taida hamu amanami inanami. Akahalak Yahudi, akahalak Parise, naro tu Yesus, naro tu si Yohanes Padidi, karena mereka masih ragu akan jati diri Yesus Kristus. Mereka masih ragu dari mana datangnya Yesus itu. Alanido, kadongas saha persyaon, memang tarhiramoldo mangalapati. Tarhiramoldo mangatusi nanido ni si Yohanes Padidi iya Yesus Kristus rosia banua gijang. Tarhirana Suhardo tarjalo pikiran ni halak Kristed di partikian nuaingon nama dok Yesus Kristus anak ni debata na rosia surgo. Suhardoi mauldoi tatusi mauldoi dilapati dimaknai orang-orang pada saat ini. Jala taidama kesulitan itu hamaoloni dang holak kita
na mengalami. Dan hola kita na maul mga tusi taringo tu hadirio ni Jesus. Dan hola kita na maul mga tusi siya dia do haroro ni Jesus so buasa di dok siya banua gijang. Setidaknya di dalam pasal 3 ini ada 2 orang juga na maul mangalapati taringo tu Jesus Kristus. Adong 2 halak na maul mga tusi sa dia do pardalan na. Buasa di dok si Johannes Padidi, Jesus Kristus, ro sian banua gijang. Na parjolo, molotay da anong, bidutolu ayat sada, adong di si sahalak na margoar Nicodemus. Anggo si Nicodemus o memang sahalak na malo do na pistar, na jot majahahata ni debata. Si Nicodemus ima situa ni Jahudi manang sahalak sian Parise. Ro ibana tu Jesus Kristus manukun, jala diakui ibana do. Guru namin na ibana di ayat 3, di ayat 2. Huboto hami doho, narosiat debata, aidang terpatu pamanangisi akan apinatu pami. Ahama, alus ni Jesus tu ibana di ayat 5. Tutu si tutu do nahudoko diho. Anggo so tubu jol masian aek doho sia toddi, dang habongotas saharajau ni debata. Alaya dorang soi dia tolu nunga di dok Jesus tu ibana tutu si tutu do nahudoko tuho ia so tubu jol masia gijang dang tarbahesa mernida harajau ni debata. Jadi tu sahalak namargoar Nikodemus sasitong nanunga di patadaho Jesus memperkenalkan dirinya sebagai seorang anak Allah yang memang benar adanya dia datang sia banua gijang sia surgo na sinuruni debata. Na padua honarong domuse sahalak nari na manukutot si Johannes Padidi taringo tu huaso ni Jesus Kristus. Boyan nong amang inang tasigati di Bibel tay di ayat 20 onom sa tu ayat 30. Didok sahalak sisian ni si Johannes Padidi, guru, hodo parjolo madidi akajolma, buasa gabi tu ibana toro parro inna madok tu Jesus. Alaya hama didok si Johannes Padidi di ayat 27. Dungini na si Johannes mamangalusi, dang terbuat jolma manangaha, anggo so dilehot tu ibana siya banua gijang. Sa sitong nanunga di patadaho Jesus dirina natoho do ibana siya banua gijang. Doho domuse si Johannes Padidi memperkenalkan Yesus, semakin mempertegas Yesus bahwa benar adanya Yesus itu datang dari surga sian banua gijang. Alanido barita pakatidakonon ni si Johannes Padidi, kesaksian yang diberitakan oleh Yohanes Pembaptis, itulah juga barita kesaksian nanaing si tangi honota si idota di bagasan minggu sadarion. Na perjolo di hati dako si Johannes Padidi do ayat 30 sada sahat 32 di dok ibana. Na rosia gijangi do mengatasi saluhutna. Di ayat 32 di dok ibana. Di hati dako na rosia banua gijangi do nani idana dohot nabi negena. Lapatanna amanginang Yesus Kristus di atas segalanya. Yesus Kristus di atas segala sesuatu. Itu baik didok nakaning de 30 sadai. Na rosia gijangido mengatasi saluhutna. Anggo si Johannes Padidi ala na rosia tanoon sia portibioni bana ahanani idana na di tanoon. Na binegena na di tanoon. Na masa na di tanoon. Ido di hatahon ibana. Alayang go Jesus Kristus nani idana nabi negena di banua gijang ido di hatahon ibana. Alanido amang inanga kadong saha porsiaon tiruan natung masayarga na pinatuduhon ni Jesus Kristus tu hita.
teladan natung masayarga na pinatuduhon ni Jesus Kristus tuhita di bagasa minggu sadaryon. Aha na ni idana, aha na binigina, ido di baritahon. Na binigina, na ni idana, na masa di banua gijang, ido di hati dakko Jesus, di baritahon Jesus. Dang ditabay-tabay, dang diorui, dang adong di si istilah ni halak Batak, barita ninna tuninna. Jadi barita nama sayarga, jamita di bagasa minggu sadaryon, mangarahon saluhut halak Kristen, asa hati dakon na tutu, hati dakon na toho na ni idam na binegem, unang tabba-tabbay, unang orui, jala unang barita ninna tuninna. Neng mangulinin na siya hatiin na, hapirang toho. Matinin na siya hati, ala ni kopitin na, hapirang toho, ala ni kopit. Barita ninna tuninna menjadi hal yang sangat berbahaya. Alai hadirion ni Yesus Kristus, aha na binigina, aha na ni idana, ido di hati dakon ibana. Namangihut amang inang marhite ayat 33 sahatu ayat 34. Di hati dakon si Johannes Padidido. Halak nama jakon nahi nati dakon nai ido sumahapon pabua persitong debata. Di ayat 34 di dokibana ay nasinuru ni debata ido makatahon akahatan ni debata ay dang marpanuhatan ibana mangalehon todii. Di hati dako Jesus do nani idana do na binegena i mataringo tu hasitongon ni debata. Lebih jelas di dalam bahasa Indonesia dikatakan bahwa Allah itu benar-benar ada. Ini sekaligus menyanggah kritikan filsafat-filsafat yang mengatakan bagaimana mungkin orang Kristen menyembah 3 Tuhan. Bagaimana mungkin di dalam satu jati diri ada 3 dewa yang disembah? Alai marhiti ayat 33 sahatu ayat 34. Di hati dako Jesus do natoho hasitongan ni debata keberadaan Tuhan Allah di banua gijang. Asa unang songod dadana na huboto onati amang inang. Adong masahala manukuni bana. Boto hodo golongan darah ni Jesus inna. Boto. Ahamada golongan darah o. Sedih boto ho barong gue dena. Ahame. Oh darah Tuhanku. Jadi gue golongan darah omen na Jesus. Isukum muse jadi marga sama Jesus inna. Marga situ orang. Sedih boto ho barong gue dena. Jesus tu orang. Malu meredden ako na narohan. Perdia sama Jesus. Perhitian. Sedih betul ho. Arong edena. Hamatian perhitian. Lau manopo Jesusi. Gabi perhitian menna Jesusi. Hamu abang inang ihati dakon na toho. Di hati dakon aha na tutu si tutu. Ima naniulahon ni Jesus Kristus ujuro ibana disuruh amanai debata tutongatongan ni portibion laho patu begehon makati dakon tarengo tunamasa di banua gijang di surgo hasonangan. Nuaing suku-suku di ayat 35 do 36. Di ayat 36 di hati dako si Johannes Padidi do naung dapotan hanguluan na sa leleng-leleng na do na makaporsyai anaki. Tubo masukun-sukun, ahado haroa na ni ida ni Jesus di banua gijang. Ahado haroa na binege ni Jesus di surgoi. Hamu amanginang marhite turpukon dia rahon jala disosoi masaluhut halak Kristen bahwa
akhir kehidupan kita bukanlah di dunia ini. Dang di tanoon, dang di portibion, ujung ningolu ni halak na Persea, alaya dong sada inganan si tujuan ni halak na Persea, nagabi inganan hanguluan na sa leleng ni leleng na, ima na ni ida ni Jesus, na binege ni Jesus, na pinarade ni Jesus di Banua Gijang. Hidup bahay didok di ayat 36b, alay na somangoloy anaki, dang idaw ni ihanguluan, sa imiya do taheri mas ni debata di ibana. Molotay dan nong dibaga sa Bibel berbahasa Inggris, lebih tepat dikatakan bahwa orang-orang yang mengandalkan adat, yang lebih mengandalkan kebiasaan, Roma rimas ni debata tu ibana. Tohodo itu tua manginang, sejut rohani jolma, molo didok, sumaradat to inna. Alay coba jodong sesahalak jolma, dang martangiang malomangan. Naso parugama do harwa hoinna. Ahama do hononna. Ay di boto Tuhani do nalomangan iba. Masih lebih mengutamakan adat kebiasaan daripada mengutamakan agama, imannya, kepercayaannya kepada Tuhan Allah, Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dungina parpudi ahado nani ida jalan nabi nege dohot namasa nabi nereng ni Yesus Kristus di surga hasonangani. Tarhira mulak sautik tu ayat 32 tu 34 bagia B aidang marpanuhatan ibana mangalehon todi ijala omma maknani trinitatis ketritunggalan Allah hasi tolu sadau ni debata. Debata nama nopa Yesus Kristus nama nubus tod di porbadia na mga rahon manosoy. Tohodo adong tod di porbadia ninna akka par filsafat. Laos ayat 34 memangalusi nasida dang marpanuhata debata mangalehon tod dina. Mula dong di sona manginang bayako kamu nama jonoang di sona dong sadagalas wadah di galason marisi air na kotor, na rotak, air yang tidak bersih. Di usehom masya gijang air na tiyo, air na yas, lambat laun di dalam gelas ini akan berisi air yang bersih, air na tiyo. Songonima tod di porbadia, mangula di bagasan ngulu ni halak na Persea. Hita nagok dosa, gok hajahaton, pangalasiod diadopan ni debata, lambat laun, didok di ayat 34, dang marpanuhata debata, mangusehon, mangalehot todina. Hita naujui nagok dosa, alay diusehot debata todina, lambat laun. Kita diperbaharui, dipai baru debata. Idobahin adong ede tamadok, nang tuau, patetek koni tuau, todini debata. Alani ido amanginang, arahan na parpudima, jami taon dihita salihutna, didok do nakaning de tulupulonomi, nang dapotan hanguluan na salileng-lileng na do namak kaporsiay anak ni debata. Araham mau dihita, soso mau disaluhut halak Kristen, Persea mahita di Yesus Kristus, asa parjabar hita di harajaon, hanguluan na saleleng nileleng na niida, na binege, na pinarade ni debata, marhiti-hiti anak na Yesus Kristus di Banua Gijang. Amin, martangya kita. Mauliate di pasahat rohanami tu adopammu Tuhan, dihatam naung hutangi hok kami, marhite jamita di bagasan minggu sadarion. Di paingot hodo hami, marhite anakmu doho todim, na mangula di bagasan ngulu nami,
maka tidak kon na niida na binigina taringo tu harajaon banua gijang, para dehon inganan hanguluan na saliling nililing na dia kanamar kaporsia itu ho. Alay Tuhan, naing parsidohot hami gabi panean, parjabar di harajaw musugut, songon barita halalas ni roha na binuan ni anakmu Jesus Kristus. Alani ido Tuhan, tiruan na tung masayarga, na pinatadahod doho pinatuduhon ni anakmu Jesus Kristus Tuhami, mangajarhon, mangarahod doho manosoy hami, mabaritahon, makatidakon, makatahon, natutusi tutu. Asa unang hutabay-tabay hami, manang huwaroy hami akabarita na masa. Alay tahe tiruan may na niulahon ni anakmu Jesus Kristus di hami songon hala na porsia. Atong pasupanso sa luhut na ruas ni huriam, napatupahon ibadah parmingguon, na adong dibagas joromon nuaing, dohot na dibagas na sidabi pitahe, asini roham matuhan na pasadahok kami, nang pemarasing bi inganan parmingguan nami, alay sadado hami di adopammu, sadado hami di bagasan holong dohot dame na siyako. Asini roham matuhan, nang namanatap, mangida, mangrupi, akaparhaladom, akaruasmu na di bagasan parsahiton nuaing. Asiroham Tuhan, naung di paradehodo, hamalumo dohot hahipasod di nasidabe hobbar tulomoni roham. Pasahat may Tuhan tumibu tua kaama nami ina nami na di bagasan parsahiton. Saluhut na ruas ni huriam, di sadok portibion lumubi maruasmu na adong di hakabipi Tanjung Sari. Di masa-masa pandemik nalang berbahaya di partikian waingon. Alay dang boy akaparhaladom doho ruas miso mula-ulaon na. Asa adong pakyon na si debitu aka na hinaperluhon na. Alani ituhan roha mi mangido tuho. Molo tungpe ikon haruar na sida siya bagas nabi laho mangula aka ulaon na. Linggo mi Tuhan. Dongani na sida. Padaw jala pasiding siyan ragam ni parmaraan. Tarlumobima, padaw pasidingom mo siyan mara ala ni parsahiton COVID-10 siya. Ima pos ni roha nami tuho Tuhan. Jala dibaga sa minggu sa daryope, roha mi mangido tuho. Moloy tung songgo pe parsahitoni, tu pamatang niya kaparhaladom dohot ruasmu. Nalahulam pahingotok kami may Tuhan, manosoy hami, asalam pasolhotod diri hami tuho. Pahingot hami Tuhan, diganup tiki, diganup pari, martangiang, pasahaton ngulu nami hibul holat tuho. Asima roham di hami, pardosa nagudangon, jalo matangiang nami, alani anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Haleluya, terpuji
Tatangyak kumapiliatan at papungon tuado pa ni debata martangyang mahita. Ale debata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Hupasahat hami masiyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajon, say South malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamahu. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna, Tuhan tama nama masu-masuhita, salam sehat, horas.